t'adorer. Oui, mon désir est de t'aimer, de t'adorer. Mon âme a soif de toi, Seigneur. Mon esprit en moi te cherche. Mon être entier veut t'adorer. Oh roi, mon âme a soif de toi. Mon âme a soif de toi, Seigneur. Mon esprit en moi te cherche. Mon être entier veut t'adorer. Oh roi, dis encore, mon âme a soif de toi, Jésus. Mon âme a soif de toi, Seigneur. Mon esprit en moi te cherche. Mon esprit en moi te cherche. Mon être entier veut t'adorer. Mon être entier veut t'adorer. Halleluja, Halleluja. Amen. Halleluja, Halleluja. Amen. Wer ist gesegnet? Qui est béni? Wer ist gesegnet? Wer Qui ist est gesegnet? béni? Gesegnet, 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 gesegnet. Applaudiert stark für den Herrn, für den Herrn, für den Herrn, der Herrscher. Für den Herrn, der Herrscher. Ich höre keinen Applaus. Ich höre keinen Schrei. Für den Herrn, ich höre keinen Schrei. Ich höre keinen Schrei. Applaudiert für den Herrn. Wow! Applaudiert für den Herrn, der Herrscher. Applaudiert für den Herrn, der Herrscher. Unser Gott ist gut. Unser Gott ist gut. Applaudiert für Jesus. Applaudiert für Jesus. Applaudiert für Jesus. Hey, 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 hey. Applaudis, applaudis für Jesus. Bring den Himmel hier runter. Hey, ja, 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 ja. Remakaya Kadaus. Hey, Shaka. Rihada Raba Shaka Yakadeso. Remakata Rabada. Weiter für den Herrn, weiter. Weiter für den Herrn. Die Atmosphäre muss für den Herrn hier sein. Wow, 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 weiter. Weiter. Für den Herrn. Applaudier, applaudier. Schrei für den Herrn. Unser Gott ist gut. Unser Gott ist gut. Halleluja. Wir beten einen lebendigen Gott an. Wow. Wow. Yeah. Wow. Danke, Heiliger Geist. Merci Saint-Esprit. Danke, Heiliger Geist. Merci Saint-Esprit. Danke, Heiliger Geist. Merci Saint-Esprit. Lass mich zu deinem Volk sprechen, so wie du gerne zu denen sprechen möchtest. Laisse-moi parler à ton peuple tel que toi tu le veux. Salbe mich. Ou à moi, Salbe dein Wort. ou à ta parole. Danke für deine Präsenz. Merci pour ta présence. In deinen allmächtigen Namen haben wir gebetet. En ton nom puissant que nous Amen. avons prié. Amen. Amen, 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 Amen. Könnt ihr euch im Namen des Herrn Jesus Vous pouvez hinsetzen? prendre la place au nom de Jésus. Ich grüße euch alle im Namen unseres Herrn Jesus Je vous Christus. salue tous au nom de Jésus-Christ. Ich danke den Herrn, euch alle zu sehen. Je bénis le Seigneur de vous voir tous. Und wir haben ein sehr wichtiges Thema. Et nous avons un thème très important. Könnt ihr mit mir dieses Thema laut ausrufen? Est-ce que vous voulez crier autour avec moi ce Auf thème? 3. À 1, 3, 1, 2, 2, 3. 3. Vergebung. Le Nochmal. pardon. Encore une fois. Vergebung. Le pardon. Nochmal bitte. Encore une fois. Vergebung. Le pardon. Amen. Amen. Ja, wenn wir von Vergebung reden, Si nous parlons du pardon, müssen wir einig sein, nous devons être unis dass das Evangelium, die frohe Botschaft,
que l'évangile, la bonne nouvelle, darum geht, dass uns vergeben worden ist. que le thème, la bonne nouvelle, donc le message est que nous avons été pardonnés. Was ein Christ zuallererst überhaupt wissen soll und muss, ist, dass ihm vergeben worden ist. Ce qu'un chrétien devrait savoir premièrement, qu'on lui a pardonné. Man hat ihn vergeben nicht aus seinen Taten, On ne lui a pas pardonné à cause de ses actes, sondern aus Liebe, aus mais Gnade. par amour et par grâce. Gott selbst hat uns zuerst vergeben. Dieu lui-même, premièrement, nous a pardonné. Gott selbst hat uns gesucht, als wir Dieu gegen ihn gesündigt haben. nous a cherché quand nous avons péché contre lui. Der Mensch, egal wer, braucht Vergebung. Peu importe quel homme a besoin, nous Jeder tous, nous avons Mensch besoin braucht du pardon. Vergebung. Toute personne a besoin du pardon. Denn nach dem Sündenfall, Parce que selon le péché, nach dem Sündenfall après la chute du péché, hatten wir Schulden bei Gott. nous avons eu la dette Wir devant Dieu. hatten hohe Schulden, die wir nicht bezahlen Nous avons konnten. eu des dettes que nous n'avons pas pu payer. Also musste jemand dafür sterben. Alors quelqu'un devrait mourir pour cela. Ein Mensch müsste dafür aufkommen. Un homme devait mourir pour cela. Und dieser Mensch ist Jesus Et Christus. cet homme, c'est Jésus-Christ. Zugleich ist er Gott. Au même moment, il est Dieu. Ihr müsst wissen, warum Jesus überhaupt Mensch werden müsste. Vous devez savoir pourquoi est-ce qu'il devait devenir homme. Natürlich, als der Mensch gesündigt hat, Bien sûr qu'après que l'homme a eu péché, konnte kein Mensch das bezahlen. personne n'a pu payer ce prix. Jeder Mensch hatte eine Sünde in sich. Toute personne avait le péché en soi. Selbst die Propheten, alle haben Même les gesündigt. prophètes, tout le monde avait péché. Niemand ist da, der heilig war. Personne n'était là qui était saint. Und so entschied sich Gott, seinen Sohn zu senden, Alors Dieu se décida d'envoyer son der in fils Fleisch und Blut wurde, qui est devenu chair et le sang, stellvertretend für die Menschen, qui s'est mis à la place pour les hommes und hat für allemal die Sünde bezahlt. et qui a payé le péché de tout homme. Wisst ihr, ich habe kein Unterthema. Vous savez, je n'ai pas de sous-thème. Warum habe ich kein Unterthema? Pourquoi est-ce que je n'ai pas de Weil ich sous-thème? einfach den Heiligen Geist einen freien Raum geben Parce wollte. que je voudrais donner au Saint-Esprit la liberté. Ich habe gestern das Mediateam einen Vers gegeben, worüber ich predigen wollte aus den 1. Samuel 25. J'ai envoyé au Media Team le verset que nous allons partager aujourd'hui dans Psaume, Die ich wollte. Ich que wollte. moi j'ai voulu partager avec vous. Aber kurzfristig, als ich hier kam auf dem Weg zur Gemeinde, habe ich gesagt, Heiliger Geist, ich mache es einfach frei. Mais dans ma route, quand je venais à l'église, j'ai dit au Saint-Esprit, non, je veux être libre, je veux parler librement. Also werde ich einfach so breit reden, so dass die Vergebung im Zentrum ist. Donc je veux parler vraiment vaste, que le pardon reste le centre. Wenn ich ein Unterthema hätte, müsste ich einfach zentral bleiben in diesem Si Unterthema. j'avais eu un sous-thème, je devrais toujours m'accrocher à ce thème. Also, ich habe mir jetzt vorhin, als ich kam, einen Vers notiert, das habe ich dann Mediateam gegeben. Das hatte der Pastor auch letzte Woche gegeben aus dem Matthäus 18, bitte. Pendant que je venais, j'ai donné le verset de Matthieu, que le pasteur aussi avait donné la semaine passée. Matthäus 18, 21 bis Matthieu 22. 18. Können wir kurz für das Wort des Herrn aufstehen? Est-ce qu'on peut se lever pour la parole de l'Éternel? Jesus ist so wunderbar. Jésus est merveilleux. Ich lese im Namen unseres Herrn Jesus Je Christus. lis au nom de Jésus-Christ. Da trat Petrus zu ihm und sprach: Herr, wie oft soll ich meinen Bruder vergeben, der gegen mich sündigt? Bis 7-mal? Jesus antwortete ihm: Ich sage dir, nicht bis 7-mal, sondern bis 70 mal 7-mal. Amen. Wir können uns hinsetzen. Im Namen des Alors Herrn. Pierre s'approcha de Jésus et lui demande, Seigneur, quand mon frère me fait du mal, je devrais lui pardonner combien de fois? Jusqu'à 7 fois. Jésus lui répond, je ne te dis pas jusqu'à 7 fois, mais jusqu'à 70 fois 7 fois. Halleluja. Amen. Wenn wir uns diesen Text betrachten, Si nous voyons ce texte, sehen wir, dass Petrus eine Frage stellt, die eigentlich für einen Erwachsenen nicht normal ist. nous voyons que Pierre pose une question qui n'est pas normale pour un adulte. Also ich empfinde es so. Bon, ça c'est ce que moi je sens. Also so zu fragen, Herr, wie oft soll ich jemand vergeben? De demander au Seigneur, mais combien de fois je devrais pardonner à mon frère? Aber Petrus fragt das nicht ohne Grund. Mais Pierre ne demande pas pour rien. Ich denke, also laut Überlieferung hatten die eine Tradition. Moi, je pense que parce qu'ils avaient une tradition, Eine Tradition, die besagte, du musst nur so und so viel Mal vergeben.
La coutume disait combien de fois tu devais demander ou bien tu devais pardonner. Wie können wir das herausfinden, dass es eine Tradition war? Comment trouver que c'était une coutume? Herr Jesus sagt, ich sage. Jésus dit, moi je dis. Wenn ihr die Schrift erforscht, Si vous regardez, suivez la parole, hat Jesus immer zwei Sachen gesagt. Jésus a toujours dit deux choses. Sagte einmal, ihr habt gelesen, es steht geschrieben. Il a toujours dit, il est écrit, vous avez lu qu'il est Und écrit. einmal sagt auch, ich aber sage. Et il a dit aussi que moi je dis. Wenn sagte, es steht geschrieben, das war das Absolute. Quand il disait qu'il est écrit, c'était l'absolu. Aber wenn sagt, ich sage, ist das, weil die traditionellen, weil da eine Tradition im Hintergrund war. Mais quand il dit que moi je dis, c'est parce qu'il y a une coutume qui était Es gab derrière. Pharisäer, die dann sagten beispielsweise, ne, du musst so und so viel vergeben. Und Jesus kommt natürlich und sagt, ich aber sage. Parce qu'il y avait les pharisiens qui disaient que on a écrit il faut pardonner combien de fois, mais quand Jésus vient il dit que mais moi je dis. Was Petrus also sagte ist, ich lebe in einer Tradition. Ce que Pierre voulait dire qu'il vivait dans la coutume. Und sie erlaubt mir nicht so und so viel mein Nächsten zu vergeben. Et la coutume ne me permet pas de pardonner autant de fois. Und wenn wir zurückgehen in der Schrift in 1. Moses 4, Et si nous rentrons dans Genèse 1er verset 4, sehen wir einen Mann namens Lamech, der ist Noahs Vorfahre. et nous voyons un homme qui s'appelait Lamech, c'était le Ja, Vorfahr des Noahs. l'ancêtre de Noé. Und dieser Mann sagt, wenn jemand mir wehtut, ich muss ihn 700 oder so rächen. Et c'est lui qui avait dit que si quelqu'un me fait du mal, je dois lui pardonner 70 fois. Und an diesem Punkt Je dois möchte le pardonner autant. ich möchte in diesen traditionellen Punkt mal anknüpfen. Mais je veux un peu m'accrocher à cette point de coutume. Was der Herr mir im Herzen legte, C'est que le Seigneur m'a mis à cœur ist, dass viele in Tradition leben und andere nicht vergeben können. que beaucoup vivent dans la coutume et n'arrivent pas à pardonner aux autres. Die familiärischen Traditionen. Ils vivent dans des coutumes de la famille. Beispielsweise sehen wir Ukraine und Russland. Nous voyons l'Ukraine et la Russie. Dies alles sind aus familiären Traditionen, so können sie sich nicht Tout vergeben. ça, c'est à cause des coutumes de la famille. Wir sehen Ils n'arrivent pas Kongo à se und pardonner. Ruanda. All Nous voyons diese le Sachen sind Congo Traditionen. avec le Rwanda. Ce sont des coutumes. Wir sehen sogar, wie heißt es, diese amerikanische Gangs, Bloods, Crips. Nous voyons même des groupes américains qui s'appellent Kennt ihr die? Bloods und Crips. Wer kennt die? Okay, viele. Beaucoup connaissent ce band. Das alles sind Dinge, weil irgendjemand in der Familie sich entschieden hat, wie ich zu vergeben habe. C'est parce que quelqu'un de la famille s'est décidé comment je veux pardonner. Viele von euch sind vielleicht in einem Punkt, wo sie einen Nachbarn nicht vergeben können, nur weil deine Mutter oder dein Vater nicht vergeben kann. Beaucoup sont arrivés dans un point où il n'arrive même pas à pardonner son voisin parce que son père ou sa mère ne l'a pas aussi pardonné. Ich weiß nicht, ob ihr versteht, was ich meine. Je ne sais pas si vous comprenez ce que je veux dire par là. Wenn du in einer Familie aufwächst, Si tu grandis dans une famille, wo dein Vater vielleicht nicht vergeben kann, là où ton père ne pardonnait pas, wirst du das auch tragen, wenn du nicht hörst, was Gott dir sagt. alors toi aussi tu vas faire la même chose si tu ne fais pas ce que Dieu te demande de faire. Tradition ist im christlichen Leben sehr gefährlich. La coutume est dangereuse dans la vie chrétienne. Ja, aber bei uns läuft das so. Oui, mais chez nous, ça se passe comme ça. Kennt ihr diesen Satz? Bei uns Est-ce que vous ist das so. connaissez cette phrase que chez Aber nous, wo der c'est comme Geist ça. ist, da ist Freiheit. Mais là où l'esprit se trouve, il y a la Und wenn du in liberté. der Freiheit bist, wirst du 7x70, wie Jesus Alors, gesagt hat, vergeben. Si tu es dans la liberté, tu vas pardonner 70 fois 7 comme Jésus a demandé Das de ist der pardonner. geistliche Mensch, der vergeben kann. C'est l'homme spirituel qui pardonne. Der fleischliche Mensch ist der nicht vergeben kann. L'homme charnel ne pardonne Der pas. fleischliche Mensch ist der in Traditionen lebt. L'homme charnel est celui qui vit dans la coutume. Kriege sind in dieser Welt nur, weil jemand sich entschieden hat, dass es so ist und wir folgen dem nach. Les choses de ce monde sont ainsi parce que quelqu'un s'est décidé à le faire et nous les suivons. Das alles hat Konsequenzen. Mais pour tout ça, il y a des conséquences. Wenn du gemäß der Welt und deine Traditionen nachgehst, wirst du Konsequenzen mit dir tragen. Si tu marches selon les coutumes de ce monde ou de la famille, tu auras des conséquences. Denn wir sehen in diesem Matthäus 18, wenn wir weiterlesen, Si nous continuons dans Matthieu 18, was Jesus sagt. ce que Jésus a Pastor dit. hatte diesen Gleichnis auch letzte Woche gegeben. Le pasteur aussi a donné cette parabole. Dieses Gleichnis war von den unbarmherzigen, wie heißt der nochmal? Nicht Samariter.
unbarmherzigen Verwalter. Unbarmherzigen Verwalter, meine ich. Also der Knecht, der Schulden hatte. Il a donné l'exemple de cet homme qui avait des dettes au roi. Dieser Mann wurde vergeben von Gott. Dieu lui avait pardonné. Aber er konnte jemand nicht vergeben. Mais lui n'a pas pu pardonner à son prochain. Aber das hat Konsequenzen mit sich getragen. Mais il avait des conséquences. Die Konsequenzen kann ich euch gerne lesen. Les conséquences, je peux vous les lire. Guck mal, wir sehen die erste Konsequenz, wenn du nicht vergibst. Nous allons prendre les premières conséquences si tu ne pardonnes pas. Erstens, in diesem Text da sehen wir, der König war zornig. Nous voyons que le roi était fâché. Das heißt, wenn du deinem Nächsten nicht vergibst, Ça veut dire que si tu ne siehst du pardonnes pas à Gottes ton Zorn prochain, auf dich. tu auras la colère de Dieu sur toi. Und drittens sehen wir, was der Knecht sagte. Et troisièmement, nous voyons ce que le Der serviteur a König, dit, der et König le roi sagte, avait der dit. König sagte, sendet den aus zu den Folterknechten. Il dit, envoyez-les chez les gens qui punissent. Wer sind die Folterknechte? C'est qui punit? Dämonen. Ce sont les démons. Wisst ihr, viele von euch, viele Christen, viele Menschen draußen leiden unter dem Einfluss von Dämonen, seelisch und körperlich. Vous savez qu'il y a beaucoup de chrétiens qui souffrent sous la puissance des démons, spirituellement ou leur âme qui Nur weil souffre, sie nicht vergeben können. juste parce qu'ils ne savaient pas Weil sie gerne pardonner, in der Tradition parce leben. qu'ils ont voulu rester dans la coutume, Die Tradition nicht zu vergeben, la coutume de ne pas pardonner. bringt Folter mit sich. Ça pousse, ça donne des punitions. Ein Mann sagte mal das. Un homme a dit cette chose. Jemand, der nachtragend ist, Quelqu'un qui est rancunier wird irgendwann mal einen Buckel haben. sera courbé. Wisst ihr warum? Vous savez pourquoi? Hört mal, wisst ihr, was hinter dem Wort nachtragen ist? savez- Nachtragen. Qu'est-ce qu'il y a après ce mot Nachtragen. rancune? Nachtragen ist, du trägst die Last nach. Être rancune, c'est quelqu'un qui n'oublie rien. Und wenn du jemanden einsperrst, danke. Et quand tu enfermes quelqu'un Wenn en du toi, jemanden einsperrst, quand tu ihn enfermes nicht quelqu'un en toi vergibst, et tu ne ist pardonnes das pas, eine Last. c'est un Eine Last für fardeau. dich, C'est un fardeau nicht für pour den toi. anderen, für dich. Pas pour ton prochain, mais Du pour toi. stehst auf, du denkst an diese Tu Person. te lèves et tu penses Du à la guckst in deinen personne. Instagram-Account, du siehst den, dein Herz fühlt sich nicht gut. Tu le vois sur Instagram, ton cœur. Du schläfst, du denkst kurz an den, dein Gebet ist direkt Quand kaputt. tu penses seulement à lui, ta prière est déjà... Schon wenn man seinen Namen erwähnt, fühlst du dich nicht mehr Déjà, quand gut. on cite seulement son nom, Ich weiß nicht, wer hier gerade ist und der Heilige Geist genau diese Person in seinen Verstand reinbringt. Du je ne musst sais sie pas qui est vergeben. là et que le Saint-Esprit lui souffle le nom de la personne. Du musst sie vergeben. Pardonne à cette personne. Du musst ihn vergeben. Tu dois lui pardonner. Vielleicht hattest du recht, Peut-être que tu avais raison, aber du musst sie vergeben. mais tu dois lui pardonner. Jesus kurz vor seinem Tod am Kreuz. Jésus, après la mort sur la croix, Wisst ihr, was er sagt? avant la mort ou sur Er la croix, sagt, Vater, vergib il a ihnen. dit, Père, pardonne-leur. Vater, vergib ihnen. Warum? Pardonne-leur. Er war nicht bitter, er war nicht nachtragend. Il n'était pas rancunier. Er hat die Last gegeben. Il a lâché prise. Das heißt, er war jetzt leicht. Donc il Er était selber war im Geist souple. leicht. Lui-même, en esprit, était souple. Wenn du nicht deine Last abgibst, Si tu ne sais pas wenn du nicht lâcher, loslässt, si tu ne sais pas lâcher wirst du prise, schwer haben. Du tu, wirst tu- schwer. tu auras des difficultés Dein Geist parce que ist tu seras schwer. lourd. Ton esprit sera Und lasst lourd. mich euch etwas sagen. Laisse-moi vous dire Etwas, une was chose. der Herr mir gesagt hat. Quelque chose que le Seigneur m'a dit. Jemand, der nachtragend ist, ne? Quelqu'un qui est rancunier diese Last trägt, jemanden nicht zu vergeben. et qui porte cette fardeau de ne pas Er wird pardonner, nicht entrückt, er wird bleiben, er wird il die ne Hölle sera sehen. pas enlevé, il va rester. Diese Gleichnis sagt der Herr das, ne? Et il a donné cette parabole. Das heißt, du bist zu schwer im Ça veut dire Geist. que tu es trop lourd Du bist zu en schwer, esprit. entrückt zu werden. Tu es trop lourd pour être enlevé. Versteht ihr, was ich Vous meine? comprenez ce que je veux Du dire? bist zu schwer, Tu entrückt es zu werden. trop lourd pour être enlevé. Anstatt dass du dich vom Wort ernährst und dass du frei bist, Au lieu de te nourrir de la parole et te libérer damit man dich entrücken kann, pour qu'on puisse t'enlever, hast du dennoch eine Last da. toi tu as un fardeau en toi. Jesus sagte mal, wenn ihr betet in den Kammer, Il a dit quand vous priez dans votre chambre, geh alleine mit deinem Vater in den Kammer. va toi-même dans ta Aber chambre bei avec dir ton geht père. das nicht. Du hast noch eine dritte Mais Person toi da tu as in den encore une Kammer. troisième personne avec toi dans la Eine chambre. dritte Person hast du in den Kammer. Das geht nicht. Avec la troisième personne, ça ne Und marchera Gott pas. sagt, ich will nicht mit dir intim sein, Et Dieu il dit que je ne veux pas être avec toi intime weil der Bruder oder Schwester parce zuguckt. qu'il y a encore le Wer frère ou von la uns sœur würde qui est là. intim mit seiner Frau und Mann im Zimmer sein, wenn eine Person da ist? Quel couple voudrait être intime avec sa femme ou bien son Ich kann mari euch s'il y a une sagen, wer nur troisième personne? Perverslinge. Alors tu dois être pervers. Oh ja, nur Perverslinge. Seulement les pervers qui le Aber font. Gott sagt, ich bin nicht pervers. Mais Dieu dit que je ne suis pas pervers. Ich nicht. Pas moi. Und die Bibel fordert von uns,
Et la Bible nous demande dass wir barmherzig sein sollen. In Lukas 6, 26 meine ich, oder 36. d'être Miséricorde, plein de, ja, d'être plein de miséricorde. So wie eure Vater im Himmel Comme barmherzig ist. le Père, votre Père est Guck miséricorde. mal, ich will mal ein kurzes Zeugnis von meinem Leben Je sagen. vais vous donner un témoignage de ma vie. Ich hatte das auch schon in Bibelstunde gesagt. Je l'ai déjà dit aussi dans l'étude biblique. Der Evangelist Jeff weiß das. L'évangéliste Jeff le sait. Herr Klein. Der lacht so. Als vor 15 Jahren, 15 ans passés, wer kennt das Bushof hier? Bushof, qui connaît kennt ihr? le Bushof de Aachen? Okay, viele. Da ist ja Beaucoup. Netto, ne? Ihr kennt ja Netto. Il y a Netto. Damals hieß das noch Plus. Oui, à l'époque, ça s'appelait Plus. War das vor 15 Jahren oder so, ne? C'est Ja, 15 Plus. ans passés. Ich bin im Netto gegangen. Ich weiß noch sehr gut, was für ein Tag das war. Das war Bayern gegen irgendein Spiel. Ich wollte was kaufen und ein Wettbüro Spiel von Bayern gucken. Je me rappelle même du jour parce que il y avait le match de Bayern contre une autre équipe que je devais aller wetten. Nein, ich wollte gucken gehen. Gucken, Ich will ah, regarder. je voulais aller regarder. Und ich habe zufällig einen Freund von mir getroffen Et j'ai rencontré un ami und wir sind zusammen Netto gegangen. et nous sommes entrés dans Netto An ensemble. dem Tag war der Evangelist Fußball spielen, sonst wäre der auch da gekommen. En ce jour-là, l'évangéliste devait Je weiß venir das avec, noch. mais il était parti Es jouer au war foot. regnerisch ein bisschen. En ce jour-là, il pleuvait. Wir sind Plus reingegangen, Nous sommes entrés dans wir Plus. kommen an der Kasse. Nous arrivons à la caisse. Plötzlich, also kurz vor der Kasse, waren so diese billigen Parfums, wegen billigen Avant Parfums. d'arriver à la caisse, il y avait des parfums moins Und dieser chers. Freund von mir klaut einfach. Et mon ami a volé Der des hatte parfums. diesen Esprit von Klauen immer. Il avait l'esprit du vol. Diesen Geist von Klauen. Nee, wirklich, der hatte Geist von Il avait Klauen. l'esprit du vol. Billige Parfums. Un parfum Von très Netto. moins cher, vraiment moins cher de Der Netto. hat das geklaut. Il a volé. Ich war auch ein Dieb, ne? Moi aussi, j'étais un voleur. Aber ich habe dir an den Tag gesagt, Bruder, Mais nicht jetzt. en ce jour-là, j'ai dit non, pas Ich habe maintenant. meine Milchbrötchen gekauft. Moi, j'ai acheté mon Ich gehe an pain. der Kasse, ich bezahle. J'arrive à la caisse, je paye. Ich habe Kassenbon genommen. J'ai pris la Wir facture gehen raus. et on Ich sort. war vor ihm. J'étais Da waren devant zwei lui. Sicherheits. Il y avait Leute. deux hommes de Ich sécurité. gehe an die vorbei Moi, je passe. und der kommt. Et lui, quand il Die vient, sagen, Sie bleiben hier stehen. on dit, ne? toi, tu restes là. Und der Bruder, ich habe Platzangst, ich habe Platzangst, hören Sie auf. Il dit, oh non, moi, j'ai peur donc, j'aime pas qu'on me serre. Und ja, Rangelei. Après, ils se sont un peu battus. Und dann ist er rausgerannt. Et vom il a Club. fouillé. Und ich tue so blöd, was ist hier passiert? Après, moi, je fais comme si je ne savais rien. Je dis, mais qu'est-ce qui se passe? Ich stehe da so, was ist da J'étais passiert? là, je dis, mais qu'est-ce qui se Aber passe? mein Herz, Et mon cœur battait très mein fort. Milchbrötchen, Et mon pain, die sind hinterhergerannt. ils l'ont suivi. Einer von dieser Personen war älter, Herr Klein. Bitte? Herr Klein, er war älter. Der Mann älter. war älterer. Un de ces hommes de sécurité était plus Und âgé. der andere war jünger. Et l'autre était Ist moins âgé. hinterhergerannt. Et lui, il a vraiment suivi. Und dieser Herr Klein kam nicht mit, das war draußen jetzt am Bus, wo jeder ist Et an der le Herr Haltestelle. Klein, comme il était âgé, il ne pouvait pas Und le ich komme, suivre. guck mal, wenn Probleme ist, Leute, geht immer weg. Quand il y a des problèmes, fouillez. Ich dachte einfach, okay, ich habe nichts gemacht, damit Die- ich hier aussehe wie ein Lamm Gottes. Et moi, j'ai fait genre que j'ai rien fait et je ne Ich sais gehe noch rien dahin, comme ich will un agneau. fragen, ich gehe dahin zu diesem Mann, was ist passiert? Je vais chez l'homme à côté, je lui dis, mais qu'est-ce qui s'est passé? Ey, 180 Grad gedreht dieser Mann. Et l'homme, il tourne complètement. Der sagt, du hast auch geklaut, du hast geklaut. Ich so, ey, Il dit, hey, toi aussi, Ça toi, laisse tu as mich in volé. Ruhe. Moi, laisse-moi so, lass mich tranquille. in Ruhe, ich hab nicht Laisse-moi geklaut. tranquille, moi, j'ai rien volé. Doch, du auch, du Il dit, auch. oui, toi aussi, Ich so, tu as was? volé. Guck doch, ich hab Il nichts. dit, mais Doch, tu du peux hast. fouiller, j'ai rien. Ich so, lass mich in Ruhe. Il dit, laisse-moi Und da wurde tranquille. es sehr laut am Bushof. Et quand il a commencé à crier très fort, Jeder guckt. et tout le monde nous regardait, Doch, du hast geklaut. Ich il so, dit, ey. oui, tu as volé. So, ich schau nicht, lass mich mal in Ruhe. Ich gehe jetzt diesen Weg, der kommt hinterher, der sagt, komm her. Der Il geht me so. suit, il dit, viens ici. So, okay. Et puis, je me dis, ok. Und dann gehe ich drehe wieder, ich gehe andere Seite. Kennt ihr? Je prends l'autre côté. Also jetzt Richtung Elisenbrunnen. Maintenant, je vais vers Elisenbrunnen. Bevor man Elisenbrunnen gibt es ja die Straße links da. Da war Avant d'aller à früher. Elisenbrunnen, il y a une rue qui va Internetcafé und à gauche. Er kommt mir hinterher. Il me suit. Plötzlich, ich hörte schon Sirene. Die haben Et j'ai Polizei entendu déjà angerufen. des sirènes Plus. de la police. Und plötzlich stehe ich da so, ich so, ey, was wollen Sie von mir? Lassen Sie Après, mich. je m'arrête, je dis, mais qu'est-ce que vous me voulez? Laissez-moi Ja, tranquille. ja. Il dit oui. Pfefferspray. Et puis, il me met le pfeffer spray. Ich schreie, oh, mein Auge. J'ai commencé mein à Auge. crier. Polizei kommt, La police die arrive, nehmen mich fest, m'arrête. die tun mich auf der Haube. Ich so, ey, lassen Ils me Sie mettent mich. sur la voiture et puis je demande, lâchez-moi. Mit ein Stück Auge gucke ich.
Avec un Dieser peu ce Mann que je macht- pouvais voir, l'homme il fait « Ah, il m'a frappé Ich so, der lügt. ». Il dit que, moi j'ai kam dit « Mais non, Flüche aus il mir ment, raus. il ment ». Flüche, die ich niemals heute Et j'ai mehr commencé à sagen würde. maudire des choses que je ne peux pas répéter Man hat mich im aujourd'hui. Polizeiauto hingesetzt. Et on m'a mis dans la Ich voiture. stehe da, ich so, mein Auge. J'étais là, je dis, mais mes Dieser yeux, Lügner. un menteur. Die Polizei fährt mich genau vor Plus. Et la police me ramène à Plus, au magasin. Und wo die mich da fahren, Et quand ils m'ont ramené au der magasin, Typ, die haben den gelassen, der ist in Plus wieder reingegangen. et lui, on l'a lâché, il est parti. Ich stehe mit Polizei, ich erkläre, ich kenne den anderen Jungen nicht. Ich habe hier sogar Kassenbon, nehmen Sie hier. Et j'ai dit, Alles. non, je ne connais pas, moi j'ai ma facture, prenez dans ma poche. Und was ist dann passiert? Et qu'est-ce qui s'est Der Typ passé? kommt raus, Le monsieur revient, der so, ja, der Il hat dit, mir oui. Pfefferspray ins Auge il gespielt. m'a mis le fer fast dans les yeux. Und hier, das hat er auch geklaut. Il Und dit, et alles. c'est So, ça aussi, ey! il a volé ça aussi. Danach, die Frau, Kassiererin kommt, doch, der hat geklaut. Ich habe den sogar gesehen. Ich so, Et la wo? caissière Wie kann caissière das sein, aussi jetzt, vient dass et Sie dit das que haben? oui, Das, lui, was il a volé. angeblich ich geklaut habe. Il dit, mais comment est-ce que vous pouvez confirmer quelque chose que moi je n'ai pas Man volé? hat mich in der Zelle getan. On m'a ramené, on m'a mis en prison. Ey, Leute, Gefängnis ist nicht gut. Deshalb, wenn du jemanden im Herz hast, tu den raus. Das ist nicht gut. La prison n'est pas bonne. Alors si vous avez quelqu'un dans votre cœur, Ich war da nur libérez paar la Minuten. personne. J'étais là seulement juste ich war quelques für eine minutes. Stunde oder so. Ou Eine Stunde. une Ich heure. denke schon, ey, Liegestütze. Je regarde, j'ai dit, hé, c'est dur ici. Ich weiß, das ist eine Stunde. Ich fange schon Liegestütze. Ich krepiere schon. Ich sehe schon an der Wand Schriften, alles. Ich denke, soll ich auch hier was reizen? Nee, seriös. J'ai commencé à paniquer, je ne savais pas quoi faire. Deshalb lasst die Leute raus aus euren Alors Herzen, die ihr libérez habt. les gens de vos Die cœurs. wollen da raus. Ils veulent être libérés. Und was passiert? Et qu'est-ce qui se passe? Man lässt mich nach einer Stunde raus. Après une heure, on me relâche. Ich gehe, es regnet. Je sors, il pleuvait. Pfefferspray kommt noch mehr, ich schreie. Mais il y avait toujours le Und fer ich fast fluche dans mitten an mes der yeux, je Straße, da criais. Tivoli. Ich sage, verflucht seist Je du, commençais so à maudire là-bas à Tivoli. Was passiert? Et qu'est-ce qui se passe? Ich erzähle das den Evangelist. J'ai raconté à l'évangéliste. Damals, nicht Evangelist, den ihr kanntet heute, ne? À l'époque, ce n'était pas celui que vous connaissez Ich aujourd'hui. sagte, ja, bla bla, ich habe diese Je lui Typ ai erklärt. tout expliqué. Ich habe gesagt, sorry, wisst ihr, wann ich angefangen habe? Ungefähr, könnt ihr um 1:30? Okay, weil ich möchte kurz sein. Eigentlich, heute ist anders. Und was passiert? Et qu'est-ce qui se passe? Ich erkläre den, ich sage, ein Security am Plus und all das. Je lui ai Und expliqué der tout ce Brille qui s'est ist passé klein. avec les lunettes. Il est Und nächsten petit. Tag geht er zur Schule mit einem anderen Kamerad, die hat eine Le Schule. lendemain, après l'école, il va avec un ami. Die sehen ihn Il le voit. und der Evangelist Jeff, Et l'évangéliste, chef, beleidigt ihn. commence à l'insulter. Er sagt, das ist das Schwein, was Thomas Pfefferspray getan Il hat. dit c'est ce évangéliste. salaud qui a mis du fer fast Der sur, ist einfach in meine sur Sache Thomas. reingekommen. Donc il a pris ma place. Und der Typ sagt, ja, du Il auch dit, Schwein, ne? oui. Ja, warte, Polizei, Il dit, ne? toi. Der verfolgt ihn. Alle, Polizei ist gekommen, Anzeige auch. Et puis, Anzeige wegen Beleidigung. et après, il a appelé la police et lui aussi, on lui a donné une amende. Ein Jahr später hatten wir Gericht. Et Un Jahr war après, das, ne? une Jahr après, on les a ramenés au tribunal. Da war auch der Vater, ne? Pastor Thomas, der Vater Il von y avait son Evangelist. père, Der war Pastor auch da. Thomas. Und jetzt kommt's. Die Geschichte, die ich euch eigentlich erzählen wollte. Et maintenant, je viens à l'histoire que je voulais vous raconter. Wir sind im Gericht. Nous sommes devant le tribunal. Als wir im Gericht waren, Quand on était là au tribunal, wir sitzen, on était assis. die Polizisten kommen. La police vient. Ja, ich kann mich nicht mehr wirklich erinnern, das ist ein Jahr her. Vor Je me langer rappelle Zeit. plus, c'est un an Aber wenn passé. er schon da sitzt, dann muss das so sein. Ben, s'il est là, ça veut dire que il l'a fait. Ist okay. Wir Il dit sitzen, d'accord. unsere Anwälte war Fufu. Et Unsere Anwälte nos Fufu. avocats, vraiment, ils sont faibles. Wir sitzen da, plötzlich kommt dieser Klein. Boah, Et ich il y a konnte le diesen Mann nicht monsieur ertragen. petit, âgé, mais petit de taille qui vient. Der kommt rein. Il entre. Ja, Herr Klein. Blablabla, bla, bla, bla. Sie wissen, dieser Typ war das und so. Oui, vous ja, savez genau. que c'était ce monsieur erklären ici. Sie mal, wie ist das passiert? Expliquez-nous comment est-ce que ça s'est passé. Ja, so und so und so. Il dit oui, ça s'est passé comme ça. Der Richter fragt, ne, die Geschworene oder Richter, keine Ahnung. Bitte? Staatsanwältin, ne? Le procureur demande comment est-ce que ça s'est Auch noch passé. Geschworene sind still. die fragen, ja, was ist, aber Sie sagen, er hat Pfefferspray, aber Sie sind doch der Sicherheitsmann. Wie kann Il dit es que mais vous dites que Pfefferspray? lui il avait le fer fast mais c'est vous le Mann, sécurité. eine krasse Lüge, ne? Tu vois que c'est un menteur.
Ja, tagsüber, Il dit oui, pendant la wo die journée, alten Leute und alles sind, da lasse ich immer Pfefferspray quand il y oben a trop de monde, je laisse mon pfefferspray im Auto. dans la Da voiture, City Passage kennt ihr dort. dans Ne? le City Da kommt Passage, man, wenn man City Passage oben Garage, sur le parking. da lasse ich mein C'est là Pfefferspray. que je laisse mon pfefferspray. Aber abends, ne, wenn solche Kriminelle wie der Mais und quand so le kommen, soir, il y a des criminels mich comme das celui-là, so, ich sitze nur, ich denke so, j'étais là assis vraiment, okay. dis Ich so, d'accord. okay, bla. Ja, aber das ist doch unverständlich. Ja, ich bin hier das Opfer, nicht er und alles. Das, ey, nur Lüge. Il a Vor commencé Gericht, ne? à perdre le contrôle. Il dit non, mais c'est moi le victime, c'est pas lui. Okay, jetzt kommt's. Der zweite, der hinter diesem Freund gerannt ist, der ihn nicht gekriegt hat. Jetzt kommt's. Et le deuxième qui avait suivi mon ami qui avait volé, Ja. il vient. Können Sie sich noch erinnern? Il dit Ja, est-ce que vous pouvez vous rappeler? Oui. sicher. Vous Können êtes Sie sich sûr? ist das einer von dieser Täter, den Est-ce Sie que c'était hinterhergerannt l'un und geklaut des haben? voleurs? Absolut. Il dit oui, absolument. Und ich denke so, yeah, wir haben gewonnen, weil keiner von den Tätern da war. Weißt J'ai du? dit oh, mais on a Also, gagné parce qu'il n'y avait pas le sagen- coupable. Also den er hinterhergerannt ist. Il dit celui qui l'avait suivi n'était Sind pas Sie là. sicher? Il dit oui, je suis Absolut. sûr. Sind Sie sich 100%? Weißt Vous du, êtes sûr? die haben 3-4 Mal gefragt. Sind Sie On l'a sich demandé 3 fois, vous êtes Absolut, den sûr? vergesse ich nicht. Je vais jamais Können Sie auf den l'oublier. Täter zeigen? Il dit Der montrez. zeigt auf Evangelist. Der war das. Et il pointe sur l'évangéliste que c'était Die lui. so, aber Herr, keine Ahnung wie der hieß, Schreiner, sage ich einfach. Herr Schreiner. On demande, je donne son nom, je connais plus son nom, mais je donne un nom à Schreiner. Aber er war ja nicht da. Der Mais hat lui, nur il n'était Anzeige même wegen. pas là. Lui, Der là, so, le Anzeige pour, guck mal, c'est wie quoi, der macht. insulte. Spaß beiseite. Der so, oh, ich kann mich nicht mehr erinnern. Oh, Sie non, drängen mich. Ich so, Il dit non, j'arrive plus, je me rappelle plus, je me rappelle So, plus. wir haben gewonnen, wir haben richtig Il dit, gewonnen. après, je me suis dit que non, on a gagné. Dieser Prozess ging 2 Tage oder 3 Tage, ne? Et 2 la Tage. procédure était pendant 2 Ich habe jours. sogar meinen Anwalt gesagt, ich habe noch Beweis, mein Collegejacke, kennt ihr die Collegejacke? Früher, wir waren cool, Collegejacke. Ey, das war Et was j'ai dit à Besonderes. mon avocat, j'ai des preuves parce que mon manteau de collège, Diese Pfefferspray hat das alles weggeätzt. le pfefferspray l'a Könnt ihr abîmé, euch vorstellen, l'a wie stark détruit. Pfefferspray ist, in Auge zu tun? Vous Dann savez das comment ätzt sogar weg. ça- Ein Jahr lang habe ich das bei uns c'est in, fort et que ça Diese- abîme les vêtements, c'est vraiment très wie heißt fort. das, KGB, habe ich das in KGB versteckt. Also, Pendant une Absolut, année, Kerma, j'ai danke. gardé dans le und KGB, das roch noch ein Jahr lang. Ne? mais ça sentait toujours encore de ces Und wir pfefferspray. waren raus. Ich sage sogar zu, der Pastor Thomas sagte sogar, ihr habt gewonnen, ihr habt gewonnen. Et l'évangéliste, Ne, der Pastor Thomas, sein Vater. son papa dit Sag, que ihr habt vous avez gewonnen, gagné, solche c'est fini. Lügen und Regarde les alles. menteurs. Das ist so durcheinander, Ils se contredisent et tout Kann ça. das nicht mal richtig Ils identifizieren. savent même pas vraiment bien vous Wir identifier. sind gegangen, nächsten Tag On est wieder. parti le lendemain. Ich habe nur einmal was gesagt im Gerichtssaal. Ne? J'ai seulement dit une fois, une hört chose. mal genau zu für ihr, die ihr nicht vergibt. Écoutez-moi bien pour ceux qui ne The pardonnent pas. power of the room. La Die la Kraft von puissance diesem Raum, de cette salle die in diesen Richter fließt. Ne? qui coule sur dans les Eines juges. Tages, wenn wir uns vor Gott befinden, wenn ihr nicht vergibt. Un jour, Ihr si könnt vous ne nichts savez pas sagen. parler, vous allez être devant Dieu. Ich habe nur einmal gesagt, wo die gelogen haben, gesagt, ja, aber der Richter, ne? Du bist Zeuge, der Richter. Tut mir leid für das Wort, der so, halt's Maul! Wenn du noch einmal sagst, dann werde ich dich einsperren. J'ai essayé un peu de dire seulement que oui, mais... Donc, j'ai même pas fini la phrase et le juge a commencé à me crier dessus. Tais-toi si tu dis encore un mot. Ihr denkt vor Gott, ihr werdet reden können, Vous croyez que devant Dieu, vous pouvez vous justifier? wenn ihr jemanden eingesperrt habt. Si vous avez enfermé quelqu'un en vous, Das sind einfach Fakten. ce sont des facts. Das sind Fakten. Ce sont des facts. Das war ein Gericht. Wir haben am Ende verloren. Ça, c'était un tribunal, mais on a Das war ein perdu. korruptes Gericht. C'était vraiment un tribunal Wie viel mehr? Wie viel mehr? corrompu. Wie viel mehr, wenn wir uns in ein Gericht der Gerechtigkeit Gottes befinden? Combien plus fort si on est maintenant devant Dieu. Ich war jetzt zu lang. Ich möchte gleich J'étais nur trop etwas lent, demonstrieren. Mais Gleich je veux nur, démontrer quelque damit chose ihr etwas wisst. pour que vous sachiez, Wir haben verloren. nous avons perdu. Warum erzähle ich das? Pourquoi est-ce que je le dis? Wir sind später, Jahre später Christ geworden. 4 Jahre, 5 Des Jahre années später. après, nous sommes devenus chrétiens. Aber wisst ihr, wann ich ihn vergeben habe? Vous savez quand est-ce que je lui ai pardonné? Ich habe den, jetzt bin ich 11 Jahre in Christus. Ne? Maintenant, je suis depuis 11 ans chrétien. Vor 6, 7 Jahren habe ich Mais ihn je lui ai vergeben. pardonné il y a 6 ans ou 7 ans. Vor 6, 7 Jahren. 6 ans ou Ich 7 ans. trug ihn in meinem Je Herzen. l'avais toujours Es dans war mon cœur so sehr enfermé. schmerzhaft, dass Ça ich m'avait vraiment sagte, fait ich mal. muss diese Kleinen umbringen. Je me disais même que je dois le tuer. Und wir waren nicht Menschen, die geredet
hat. Wir hatten Messer, wir hatten alles. Et Wir nous haben diese n'étions Dinge pas auch des hommes gemacht. qui parlaient. Bruder Nous Bobby, avons, alle. Wir waren so. nous avons des armes, nous avons des couteaux. Ich On hatte avait, seine on avait Adresse. des armes avec nous. Ich hatte seine Adresse von diesem Gerichtsbrief. J'avais même aussi l'adresse de ce monsieur du tribunal. Da stand ja in dieser Adresse von jedem, da stand in diesem Brief von jedem Adresse und Name, Nachname. Et dans la lettre, il y avait les noms et les adresses des gens qui étaient au tribunal. Und ich habe, Gott ist so gut. Mais Dieu est si bon. Ich habe diesen Brief irgendwann verloren. Ich wusste nicht. Après quelques temps, j'ai perdu la lettre. Wir haben wirklich darüber geredet. Ich On muss a toujours parlé avec mon frère que non, on va le tuer, un menteur. Wir müssen zahlen. Il doit payer. Über Tausende von Euro. On devait payer des Und ich kam vor milliers Gericht. d'euros. Ich kam in der Gemeinde. Je suis arrivé Ich à habe jeden l'église. vergeben. J'ai Aber pardonné den, tout le monde. Mais lui, je me klein. suis dit non. Ich habe gesagt, Petit One hat seinen Namen. Son Klein. nom, et puis déjà, il est petit de taille. Und eines Tages las ich aus dem Römerbrief, dass wie viel mehr, wenn es diesen Gericht Gottes geben wird, Mais quand j'ai lu dans Romains que combien plus fort que si nous sommes devant le tribunal de Dieu, dass die Korruption zwar hier auf der Erde geht, aber bei Gottes Gericht wird das nicht durchgehen. que la La corruption est ici sur terre, mais chez Dieu, wird das nicht durchgehen. ça ne passe pas. Dann der Herr sprach zu mir, Et Dieu m'a parlé ich sorge mich dafür. que je m'en occupe. Rächt euch nicht, denn die Rache ist meine. La vengeance m'appartient. Peu importe ce qu'on va vous faire. Seid barmherzig, wie eure Vater im Soyez Himmel. miséricorde comme votre Père aux Ich habe cieux. das vergeben und ich war frei. Je lui ai pardonné et j'étais libre. Und jetzt will ich euch kurz was demonstrieren. Et maintenant, je veux vous démontrer quelque chose. Wir gehen sehr schnell. Nous allons faire vite. Josef Joseph war gefangen. était enfermé. Diese Demonstration, ich brauche kurz 3 Leute. J'ai besoin de 3 personnes. 3 Leute bitte. 3 personnes. 3 Leute, freiwillig bitte. 3 personnes. Ja, bitte kommt einfach. 3 Leute. Passez devant. Das hatte ich in der Bibelstunde auch gemacht. Je l'ai aussi démontré à Diese l'équipe biblique. Demonstration dient nur dazu, dass du verstehst, warum du vergeben musst. Cette démonstration, c'est juste pour que tu comprennes pourquoi Wer tu von euch devrais will Josef pardonner. Das ist Josef. Ça, lui, c'est Joseph. Okay. Josef, Joseph, ein Mann, Un ein junger homme. Mann, un jeune homme, hat nichts gemacht, ne? n'a rien fait. Er hat nur seine Träume gedeutet. Il a juste expliqué ses rêves. Und seine Brüder, Et hier ses kommt frères, jetzt gleich, er hatte ja noch andere Brüder. Il avait encore d'autres Wer frères. weiß, wie viele Brüder das waren? Qui sait combien? Bitte? 11. Sehr gut, weil ich müsste selber nachdenken. Moi-même, je vais Auf jeden réfléchir. Vous Fall. avez bien répondu. Seine Brüder haben ihn Ses aus Neid frères. verkauft. L'ont vendu. Seine Brüder haben Ses ihn frères. aus Neid verkauft. L'ont vendu par jalousie. Okay, du bist der erste Käufer. Tu es le premier Du kaufst vendeur. ihn. Tu l'achètes. Geh mal mit dem da hinten, ne? Prends-le et va avec Genau. lui à côté. Er ist kein Sklave, ne? Das ist nur eine Demonstration. Il n'est pas esclave, c'est juste une démonstration. Er ist jetzt von wem gekauft worden? Von, wie heißen die, Medita oder Il a été acheté par les Medianiter. Sehr gut. Siehst du? Wenn man die Medianit. Bibel, das ist gut. Medianitern haben den gekauft. Les Médianites l'ont acheté. Was ist Josef jetzt geworden? Et qu'est-ce qu'il Er est war devenu? ein Sohn, aber was ist er jetzt Il geworden? était fils, il est Normal. devenu esclave. Josef ist Sklave geworden. Il est devenu Medianiter. esclave. Und jetzt, du bist Potiphar. Et toi, tu es Potiphar. Potiphar, Potiphar, du gehst mal bitte hin und tu bringst vas sie zu vers dir. lui et tu le prends vers toi. Okay. Nee, warte. Ja, genau. Warte, geh nochmal da zurück. Retournez. Sorry. Das ist Medianiter. Les Médianites, Er bietet ihn jetzt an. il lui propose. Zum ersten, zum zweiten. Wer will Josef kaufen? Qui veut Wer will ihn l'acheter? kaufen? Qui veut Jetzt kommt l'acheter? Potiphar. Petit frère vient. Er sagt, ich kaufe ihn. Il dit, moi je l'achète. Sag mal irgendeine Summe. Dis Egal en wie hoch. somme, peu importe quelle somme. 10.000. So wenig, 10 000. okay. 10.000. Nimm ihn mal mit, geh mit den Tu l'achètes pour 10 000. 10.000. Pour 10.000 10 000. zum ersten, zum zweiten. 10 000 pour le premier deux, Okay, vendu. jetzt kommt's. Josef ist ein Sklave bei ihm Joseph devient esclave chez Potiphar und dient in seinem Haus. et sert dans sa maison. Er kann in diesem Haus niemals ein Sohn sein. Il ne Niemals. pourra jamais être fils dans cette Er ist maison-là. einfach ein Sklave. Il est esclave. Und was passiert jetzt? Et qu'est-ce qui se passe? Da gibt es diese Geschichte, kennt ihr ja von Potiphars Frau, ne? Vous connaissez l'histoire avec la femme de Potiphar. Potiphars Frau hat ihn beschuldigt,
dass Josef seine Frau vergewaltigen wollte. La femme de Potiphar l'a accusé qu'il voulait la violer. Du spielst jetzt jemand anderen, hein? Du bist eine Überraschung. Maintenant, toi, tu es encore quelqu'un d'autre. Und jetzt gehen sie vor Gericht. Ils vont devant le tribunal. Ich brauche eine Person noch. J'ai besoin d'une personne. Am besten Encore une personne. eine junge Frau einfach. Une jeune femme. Danke. Du bist Potiphars Frau. Toi, tu es la femme de Potiphar. Kannst hier stehen. Tu peux te mettre là. Jetzt, ne, kannst du hier stehen. Jetzt stehst du und beschuldigst den. Tu es là et tu l'accuses. Ja. Und wisst ihr, er ist jetzt sehr schnell wieder, wo? In Gefängnis getan Et worden. qu'est-ce qu'il fait? Il se retrouve encore en Geh prison. mal hier in Gefängnis. Il se retrouve en Hier prison. hinter, Gefängnis ist hier hinter. Mets-toi là derrière. Und wisst ihr, warum sie recht hatte? Et vous savez pourquoi est-ce qu'elle a raison? Weil sie ein Bündnis mit ihm hat. Parce qu'elle a eu une alliance avec lui. Also, Josef hat nichts gemacht. Joseph Aber n'a wisst ihr, rien warum fait. er diesen Fall verloren hat Mais im pourquoi Gericht? est-ce qu'il a perdu ce procès? Sein einziger Fehler war, dass er geboren war. Le péché qu'il a fait, qu'il était né. Versteht ihr? Wir sind alle Schuldner. Aufgrund deiner Geburt bist du schon Schuldner geworden. À cause d'une naissance, tu as des dettes. Nur weil er geboren ist. Parce qu'il Er hat a nichts été gemacht, er né. hat niemand Il n'a geschlagen. rien fait, il n'a pas Aber er ist im tapé. Gefängnis, weil er lebt. Mais il est en prison parce qu'il vit. Weil er geboren ist. Parce qu'il a été né. Das heißt, wir alle sind aus der Natur von Adam gekommen, aus der Nous sündigen sommes Natur. tous Also sind de la wir nature Schuldner. de Adam et nous avons des dettes. Und jetzt kommt's. Ein anderes Gericht zeige ich dir jetzt. Et je Mama, vous danke montre dir. notre tribunal. Können wir für die bitte applaudieren? Est-ce qu'on peut l'acclamer? Jetzt kommt. Et maintenant, Der ist Jesus Christus. lui c'est Jésus-Christ. Jesus Christus. Jésus-Christ. Bei ihm läuft's anders. Chez lui c'est Du différent. bist jetzt Josef, du bist du oder ich. Stellt euch einfach vor, das bist du. Lui il nous représente nous tous. Da sind die Medianiter. Et lui c'est les Médianites. Medianiter sind wie die Sünde. Les Médianites ce sont ceux qui ont le péché. Die Sünde. Le Ich brauche péché. doch noch einen Junge. J'ai encore besoin d'un jeune Oder garçon. zwei, bitte. Même deux. Das ist die Sünde. Ça, eux, ils représentent le péché. Die Sünde hat Le ihn péché. gekriegt. Nach der Sündefall hat die Sünde, Après la chute du péché, das ist die Sünde. ça c'est le péché. Und jetzt kommt die Sünde, statt zu Potiphar, kommt er an Satan. Le péché va... Au lieu Au que nom le de péché Jésus. aille chez Potiphar, il va chez Satan. Satan, die Sünde hat ihn verkauft an wem? An Satan. Le péché l'a vendu à Satan. Satan, geh mal mit denen hier, au nom de Jésus. Satan va avec lui. Sag mal bitte mit mir, Satan, du bist klein. Dis avec moi, Durch das Satan, Blut tu es Jesus bin ich petit. erkauft worden. Par le sang de Wir müssen Jésus, je immer suis demütigen. racheté. Der hat ihn gekauft. Und jetzt Satan Satan stand l'a da. acheté. Satan ruft noch andere Sünder und sagt, zum ersten, zum zweiten, wer will ihn kaufen? Wer Et will ihn Satan kaufen? aussi le revend. Il dit, qui veut l'acheter? Du bist Sünde der Masturbation. Du gehst Toi, und tu sagst, es ich le will den. péché de la masturbation. Du hast den jetzt. Jetzt gehört Toi, Masturbation. tu l'as eu. Du bist jetzt Sünde von Armut. Weil Et toi, Masturbation tu es- ist schlau. Parce que toi, tu es la pauvreté. Masturbation bringt auch manchmal Armut mit sich. Parce que la masturbation Du gehst ramène mit. la pauvreté. Also du gehst hinterher, du sagst, also Tu le suis. Masturbation, du sagst, Tu Armut, komm suis la mit. masturbation. Tu Ich dis, hab viens, Geld. viens avec moi. Das ist so wie früher in der Welt, wenn Evangelist Döner kaufen wollte, der hat mich mitgenommen. Oder ich C'était comme umgekehrt. avant, avec l'évangéliste, Wir haben quand on voulait alles acheter les geteilt. deux, il me prenait toujours avec, viens, on va Bestimmte les manger. Sünden deux teilen nains. sich miteinander. Donc on se partageait tout. Donc le péché aussi, on Jetzt se ist er die partage tout. Sünde der Masturbation und Il est alles. dans le péché de la Und jetzt, masturbation. während er masturbiert und alles, Pendant qu'il masturbe et tout ça, der hier macht noch andere Türen auf. Der Et macht lui- eine dicke Party in sein Leben. il fait encore des grandes portes. Il ouvre Exact. encore d'autres portes. Er sagt, hey, Depression, Depression, Il wo dit, bist la du? dépression, où es-tu? Depression kommt auch La mit. dépression vient encore. Jetzt Lui ich bin aussi. Depression, ne? Moi, je suis la dépression. Jetzt stehe ich vor ihm sogar. Je suis devant lui. Ich bin wichtiger als das gut. Moi, je suis plus important. Jetzt kommt unser Herr Jesus Christus. Maintenant, il y a notre Jésus-Christ. Die verkaufen weiterhin. Hey, wer will ihn auch haben? Continuez à le Hey, vendre. Qui veut encore l'avoir? wer will diese Haar kaufen? Qui veut encore acheter ce haar? So haben die dich genannt, weil du warst immer so abwechselnd. Du warst nicht treu, du warst eine, wie die Bibel immer sagt, ihr wisst schon, ich will nicht sagen, weil manche da... Das war einer, ein Untreuer. Ja genau, Untreuer. C'était un infidèle. Jesus jetzt. Et Comme. Jésus vient.
Du gehst jetzt dahin, langsam, warte. Ich rede dabei. Du gehst langsam wie ein Toi, tu König. marches doucement comme un roi. Et Warte pendant jetzt. que Wer tu will ihn marches, kaufen, wer will ihn kaufen? qui Jetzt va gehst du. encore lâcher? Ich kaufe ihn. Moi, Ich je kaufe l'achète. nicht mit Silber und Gold. Moi, je t'achète Ich avec l'or kaufe et ihn mit l'argent. meinem Blut. Pas avec l'argent, Ich kaufe ihn mais mit avec meinem mon Blut. sang. Etwas, was Je unvergängliches. le rachète avec Etwas, mon was sang. teurer ist als Silber und Gold. Guck mal, was 1. Petrus sagt. Écoutez ce 1. que Pierre a dit. Petrus sagt dies. 1 Pierre dit, Guck mal, was 1. Petrus sagt. 1 Pierre Zeit. dit, 1. Petrus 1, 18 bis 19. 1 Pierre 1er, 18 bis 19. de 18 à 19. Denn ihr wisst ja, dass ihr nicht mit vergänglichen Dingen, mit Silber oder Gold losgekauft worden seid, aus euren nichtigen, von den Vätern überlieferten Wandern, sondern mit der kostbaren Blut des Christus als eines makellosen und unbefleckten Lammes. Wow! Sachant que ce n'est pas par des choses périssables, par de l'argent ou de l'or que vous avez été rachetés de la vaine Ihr könnt euch manière de hinsetzen, ihr vivre habt keinen Gebrauch, ihr que habt vous verloren. aviez héritier de vos Ich pères, danke den Herrn. Könnt ihr für même die par le applaudieren? sang Ihr kommt beide précieux, hier. Christ comme les agneaux. Der Herr segne euch mächtig. Que Dieu vous Jetzt bénisse. gehört er ihm. Maintenant, il lui appartient. Wisst ihr, warum Potiphar ihn so schnell loslassen konnte? Vous savez pourquoi Potiphar a pu le lâcher si vite? Weil Potiphar hat ihn mit vergänglichen Dingen gekauft. Parce que Potiphar l'avait acheté avec des choses périssables. Und meint ihr jetzt, der wird ihn so schnell loslassen? Et est-ce que vous croyez qu'il va le lâcher si Warum? vite? Weil er ihn mit seinem kostbaren Blut Unvergängliches gekauft Non, hat. parce qu'il lui a Damit l'a Gott racheté dich avec le vergisst. sang. Damit er dich lässt. Ey, das ist schwierig. Pour que Dieu te relâche, ça sera difficile. Wenn du Buße tust, Si tu te ist er repens, immer wieder bereit, dich il zu est nehmen. toujours prêt de te Weil er reprendre. sagt, ich habe dich nicht mit Silber und Gold Parce qu'il gekauft, dit que je ne t'ai pas sondern acheté mit avec meinem l'or kostbaren et Blut. l'argent, mais mit avec meinem un sang kostbaren Blut habe ich précieux. dich erkauft. Ich Avec habe un dir sang vergeben précieux. und in Blut ist Leben. Parce que je suis la vie. Also et dans gab le er sein sang, il y Leben a la für vie. dich. Alors j'ai la vie Und pour jetzt toi. denk mal nach. Alors réfléchis. Jemand erkauft dich mit seinem Blut. Quelqu'un t'achète avec Das son hat ihn sein sang. Leben gekostet. Ça lui coûte sa Und vie. du kannst nicht vergeben. Et toi, tu sais pas Du pardonner. Heuchler. Du Heuchler. Jemand hat dich erkauft. Ein Gott. Quelqu'un t'a racheté. Un Dieu. Mit seinem Blut. Par son sang. Unbefleckt. Sans tache. Noch nie gesündigt. Tu n'as jamais péché. Er hat noch nie gesündigt. Il n'a jamais péché. Aber wurde zur Sünde Il est wegen devenu dir. pécheur à cause de toi. Und jetzt tust du dir schwer, jemand zu vergeben. Et maintenant, tu n'arrives pas à pardonner quelqu'un. Weißt du, wie dein Wert jetzt gestiegen ist? Nicht 10.000, 10.000, ne, war das, ne? 10.000. Dein Wert ist jetzt gestiegen. Et ta valeur est montée. Du bist nur so wert, wie man dich verkauft. Tu as seulement le valeur du prix qu'on t'a Es acheté. gibt einen Fußballspieler, so ein billiger Fußballspieler, Harry Maguire, wer kennt ihn? Il y a un joueur, Er ist der teuerste Verteidiger, ne? Aber ist er gut? c'est Nein. un défenseur Sein le Wert- plus cher, mais est-ce qu'il est bien? Sein Wert hängt nur davon ab, wie man ihn Mais gekauft hat. sa valeur dépend du prix qu'on l'a acheté. Das heißt, dein Wert ist so teuer wie Christus Leben. Alors ta valeur aussi dépend de la vie de Jésus. Dein Wert Ta valeur ist so teuer wie Christus Leben. est précieuse comme la vie de Jésus. Und wenn Christus andere ansieht, Et quand Jésus regarde d'autres, sagt er auch, das sind meine Söhne, das sind meine il dit Kinder. que ce sont mes enfants, Ich habe mes mein fils. Blut gießen lassen. J'ai coulé mon sang. Und das Problem ist, warum du nicht verzeihen kannst, ist, weil du seinen Wert nicht kennst. Mais toi, tu ne sais pas pardonner parce que tu ne connais pas sa valeur. Wenn du das Wert einer Person kennst, wirst du ihn Si tu vergeben. connaissais la valeur d'une personne, tu allais Du hast seinen pardonner. Wert so niedergemacht, dass er für dich nur noch ein Kaktusbaum ist. Tu rabaisses sa valeur comme rien, un vaut rien. Wisst ihr, was ein Kaktusbaum ist? Vous savez, c'est quoi un arbre Du de... tust ihn schwer, ihn zu umarmen. C'est difficile à l'embrasser parce qu'il Du a willst ihm nicht die Hand des geben. épines. Du willst ihm nicht die Hand geben, Tu pourras même pas aussi lui donner la main weil er für dich wie ein Kaktusbaum parce ist. qu'il est comme un cactus. Aber pour wenn du toi. erkennst, was für einen Wert der hat Mais si tu im Auge reconnais dieser sa Person. valeur par les yeux de Jésus, Seigneur, vergib uns. Vergebe uns, Herr. Oh Gott, vergebe uns unsere Seigneur, Sünde. pardonne-nous. Es fehlt dir die Erkenntnis von das, was Jesus gemacht hat in Il deinem te manque Leben. la connaissance de ce que Dieu a fait dans ta vie. Aus unvergänglichem Blut hat er ihn erkauft.
Par cet sang précieux, il a racheté. Warum jetzt nicht andere vergeben? Pourquoi pas pardonner aux autres? Und in Matthäus 18 wird ja gesagt, Dans Matthieu 18, on dit, da du den anderen nicht vergeben kannst, comme tu ne sais pas pardonner aux autres, mein Zorn ist auf dir, ma colère est sur toi, meine Gnade ist nicht mehr, mein Zorn ist mit dir und die Schulden, die du vorher hattest, kommen wieder alles drauf. Die ma colère Schulden, est die sur du toi hattest. et les dettes que tu avais avant reviennent vers toi, sur toi. Guck mal jetzt. Ihr könnt euch hinsetzen im Namen Jesus. Vous pouvez Danke. vous asseoir au nom de Jésus. Ich will euch diesen letzten Vers geben. Es gibt Vorteile, Il y a des avantages wenn du vergibst. quand tu pardonnes. Es gibt Vorteile. Il y a des avantages. Guck mal, ich habe geschrieben, hinter Hiobs Vergebung war sein Segen. Derrière le pardon de Job, il y avait la bénédiction. In Hiob 42,10 braucht ihr nicht aufschlagen, könnt ihr Dans Job aufschreiben einfach. 42, 10, Hiob vous 42,10 pouvez steht juste geschrieben. noter. Und der Herr wendete Hiobs Geschick, als er für seine Freunde bat, und der Herr erstattete Hiob alles doppelt wieder, was er gehabt hatte. Dieu l'avait béni, il avait donné tout fois deux de tout ce qu'il avait. Warum? Weil er seine Mitmenschen, seine Brüder vergeben hat, die ihn Pourquoi? angeklagt Parce haben, qu'il avait pardonné à die ses ihn nur mit frères, Lügen beladen haben. qu'il avait raconté des mensonges, qu'ils ont parlé mal de lui. Und in Jesaja 58 gibt es noch Dans Ésaïe Vorteile. 48, 58, 58, 6 bis 12. de 5 à 12, Lies das mal zu Hause. lisez à la maison. Da wird ihr sehen Vorteile, wenn ihr Leute aus den Herzen rauslässt. Vous allez voir les avantages quand vous libérez les gens de vos cœurs. 5 davon will ich mal lesen. Je veux citer 5 points. Dein Glück wird vorauseilen, also dein Glück wird mit dir sein. Ta chance sera avec toi. Gute Taten Gottes gehen dir voraus. Les bonnes choses de Dieu seront devant toi. Gottes Pläne für dein Leben werden klarer. Et Denn les jetzt, plans de Dieu seront plus clairs dans ta vie. da du nicht vergibst, siehst du nicht klar. Mais quand tu pardonnes pas, tu ne vois pas clairement. Der Heilige Geist wird dich leiten und es wird ganz normal in dein Leben. Viele, der Heilige Geist Le leitet sie nicht. Saint-Esprit va te guider et ça sera normal dans ta vie parce qu'il y a beaucoup que l'Esprit ne leur guide pas. 5. trockene Zeit werden nicht mehr dein Leben sein. Et le 5e point, il y aura plus Dir de wird nichts sécheresse mangelt. dans ta vie. Donc rien ne va te manquer. Versteht ihr? Vous comprenez? Versteht ihr? Es gibt Segen hinter Vergebung Il y a de la bénédiction derrière le pardon und Fluch hinter Unvergebnis. et la malédiction derrière quand on ne pardonne pas. Ich wollte eigentlich diesen Vers von 1. Samuel 25 von David zitieren, Je voulais aussi citer le verset de David dans 1 aber ich Samuel mache es nur 25, ganz kurz. mais je veux dire juste... Ihr kennt die Geschichte von Abigail und David. Kennt ihr das? Est-ce que vous connaissez l'histoire de Abigail et Wie David David, die geheiratet hat? là où David l'a mariée? David und seine Männer waren geflohen. David et ses hommes s'étaient enfouis, Also die waren in der Wüste. ils étaient dans le désert Und da war die Herde von einem Mann namens Naban. et il y avait le troupeau de Naban. Und diese Herde waren da, die Leute, die Abigail, alle waren da. Et tous ces gens étaient là, Und Abigail aussi était là. David haben sich gut um sie gekümmert, haben bewahrt. Et David se sont bien occupés d'eux, les a bien gardés. Und es gab eine Zeit dann, sie waren hungrig, die Leute von David. Après quelque temps, ils ont eu faim. Und als sie Hunger hatten, Quand ils ont eu faim, hat David was gemacht. Er hat seine Leute dahin gesandt zu Naban. Sie haben gehört, dass dieser Naban mit seinen Schafe kamen zu dieser Zeit, um die Schafe ein bisschen zu säubern. Und et il a envoyé ses gens vers les gens de Naban pour qu'ils puissent leur donner à manger. Und was sagt der Naban als Antwort? Et qu'est-ce Naban les a répondu? Also David hat auch erinnert, der sagt, wir haben uns um deine Leute gekümmert, wir haben keinen David l'a même berührt. aussi rappelé qu'on s'est bien occupé de Und tes gens. Naban sagt, wer ist dieser David, der Kleine Mais da? d'abord, il Und, dit, mais qui est ce David, ce und die petit? Boten gehen zu David und sagen, David, guck mal, was sie gesagt Et ces haben. messagers, ils retournent vers David, ils disent, mais écoute ce qu'ils ont Und dit. jetzt kommt David. Et David revient. Schwert. Er sagt das all Il seine prend, Leute. il prend son épée, Und er sagt, wir gehen 400 Mann, wir assassinieren on alle, va wir töten tous alle. les exterminer. Die haben sich über mich lustig gemacht. Ils se sont moqués de moi. Wir töten die. On va les tuer. Und da war eine weise Frau, die Frau von Naban, die ist so Il y avait weise. la femme de Naban qui était là. Sie kommt David entgegen. Sie hat das gehört. Sie Elle a hat Brote entendu. eingepackt, alles. Sie Elle kam a pris David du entgegen. pain. Elle est venue vers David. Hat gesagt, David, tu es nicht. Elle dit, David, ne le fais pas. Mein Mann ist ein Narr. Mon mari est bête. So wie sein Name auch schon sagt, weil Comme Naban son- heißt Narr, Idiot. Il dit que il est comme son nom qui dit, il est bête.
Aber David, mach es nicht. Mais David ne le fait Lass pas. die Rache Gottes sein. Laisse Dieu se venger. Weißt du denn nicht, David, was Gott mit dir vorhat? Ne sais-tu pas ce que Dieu a prévu pour Dein toi? Thron, will dich auf einen Thron Il setzen, veut was te mettre ewiglich sur le herrschen trône. wird. Er wird sein Sohn durch dein Geschlecht senden. David, mach es nicht. Il dit ne le fais pas parce qu'il va même mettre Wenn du ton fils Rache sur le trône. ausübst, Si tu te venges, du wirst nicht gut schlafen. tu ne vas pas bien Und das dormir. wird dein Leben lang immer wieder erinnert. Ça va te rappeler pendant toute ta vie. Und da möchte ich zu euch sagen, Et là, je voudrais vous dire, erwarte von den Menschen nichts Gutes, wenn du n'attendez Gutes rien tust de für sie. bien vers les hommes quand Menschen tu werden leur euch fais du immer bien. verletzen. Les gens vont toujours vous Der blesser. Mensch wird dich verletzen. Ils vont toujours vous Erwarte blesser. nichts Gutes. Tu N'attends alles aus Liebe rien und d'eux. Barmherzigkeit. Fais tout par amour. Und viele sind vielleicht hier und sitzen, sind Beaucoup so sont verletzt là und können nicht assis, vergeben, sans blesser et n'arrivent pas à pardonner. weil du vielleicht erwartet hast von Parce denjenigen, que die du geholfen tu hast, as attendu quelque chose d'eux dass dir in schwierige Zeit helfen wird. qui pouvait aussi t'aider dans les temps difficiles. Nein, segne ihn. Gott Non, wird sich diese bénis-les. Person Dieu va kümmern. s'en occuper. Segne ihn. Und Bénis-les. David empfand das so gut und hat gesagt, du hast gut gesagt. Et David, ça lui a fait du bien. Il a dit que tu as bien Heute parlé. sind wir so weise, wir als Aujourd'hui, Gemeinde, nous sommes sages Abigail, en tant und qu'Église. sagen, lasst ab von eurer Rache, denn Gott Je hat dis, was Wunderbares mit abandonnez dir votre vor. vengeance parce que Gott Dieu will a mit des dir bis ans projets pour Ende vous. herrschen. Dieu va Aber régner deine avec toi Rache jusqu'à la fin. wird Mais dich ta zerstören. vengeance va te Du wirst dich détruire, beflecken, wenn du Rache va machst. te tacher. Gott befleckt sich nicht in seiner Rache, er macht es in Liebe, aber du Dieu befleckst ne se dich. tâche pas avec la vengeance, mais avec amour. Mach das nicht. Ne le fais pas. Vergebe die Person. Pardonne la Vergebe personne. die Person. Pardonne à la personne. Vergebe die Pardonne Person. à la personne. Vergebe die Pardonne à la Person. personne. Vergebe die Person. Pardonne à la Denn personne. ich, der Herr, Parce que moi, sage le Seigneur, es. je le dis, Die Rache ist mein. la vengeance m'appartient. Vergebe. Erwarte Pardonne. nichts von den Menschen. N'attends rien Erwarte nur des von hommes, Gott. Erwarte nur von Gott. mais attends quelque chose de Dieu. Wir als Prediger stehen nur hier weit mit vielen Schmerzen. Ne? Parce que nous, entre prédicateurs, on est là devant vous, nous avons aussi des douleurs, Wir stehen nur so weit, weil wir vergeben können. mais nous pouvons tenir là debout parce que nous savons pardonner. Deshalb ist David genannt ein Mann gemäß was? Gottes. C'est pour ein ça que Herz. David était l'homme selon le cœur de Dieu. Er konnte Saul umbringen. Il a pu tuer Saül. Er hat gesagt, nee, Gott macht das. Ich könnte dich umbringen, Il a Saul. dit, je pourrais te tuer, mais Du tust mir weh, tu m'as fait mal. aber ich vergebe dir. Mais je te pardonne. Und dieser Mann war frei im Geist. Et cet homme était Du libéré verlierst Kämpfe, spirituellement. weil du immer noch Leute in deinen Herzen. Mais toi, tu as encore des gens dans ton Wir stehen cœur. auf für das Wort des Lève, Wir nous stehen allons im nous Namen lever pour la Jesus. parole. Unser Gott ist so voller Liebe, voller Barmherzigkeit. Notre Dieu est rempli d'amour et de miséricorde. Gott liebt dich so sehr, dass er seinen Sohn gegeben hat, Il t'aime si qu'il t'a donné son damit du fils errettet wirst. pour que tu sois Bitte sei sauvé. nicht nachtragend. Alors ne sois pas rancunier, Bitte lasse los. mais lâche, Lasse los. lâche. Auch von alle traditionellen Même de la Hintergründe, lasse culture, los. lâche prise. Du kannst es besser machen als unsere Mütter. Tu peux faire mieux que nos Du parents. kannst es besser machen als unsere Väter. Tu peux faire mieux que nos Besser als pères, notre unsere mère. Opa. Mieux In que dir hört das notre alles grand-père. auf. Du magst vielleicht nicht Familie Chikwanga, keine Ahnung. Peut-être que tu n'aimes pas la famille Kikwanga ou Aber bei dir Chikwanga. hört das auf. Mais chez toi, ça s'arrête. Bei dir hört das auf. Ça s'arrête chez toi. Manchmal manche Familien leiden nur wegen dem Vater oder Mutter, ne? Deux fois, il y a d'autres familles qui Du kannst souffrent à nicht in cause manche du Feiern père, gehen. une mère. Tu ne peux pas aller dans d'autres fêtes. Die du gerne hast. Du liebst die Leute, aber du kannst nicht Tu gehen, nur aimes weil der Mann les nicht die gens, vergeben kann. mais tu ne veux pas y aller parce que ton père ne l'a pas pardonné. Das hat auch dieser König in Matthäus 18 gesagt. Hol deine Kinder und deine Frau. Sie leiden auch nur wegen diesem C'est Mann. comme le roi qui a dit dans Matthieu, va chercher tes enfants et ta femme. Sie leiden auch. Sie haben auch Eux gelitten. aussi ont Nur souffert wegen dem Mann. à cause du Lass père. los. Lâche prise. Eine Person wie Joyce Myers. Un homme comme Joyce Ständig Meyer, vergewaltigt. on l'a violé pendant So des sehr années. vergewaltigt, dass sogar ein Polizist mitvergewaltigt hat. On l'a violé, même qu'un policier lui aussi l'a violé. Aber sie sagt, ich betete für meinen Vater. Mais elle a dit que j'ai prié pour mon père. Wisst ihr, für wen die Elle est Vergebung auch libre. ist? Vous savez pour qui aussi est le pardon? Kennt ihr Jeffrey Dahmer? Vous connaissez Jeffrey Dahmer? Wer kennt Jeffrey Dahmer? Qui connaît Jeffrey Dahmer? Ah, Jeffrey Dahmer. Für uns der größte Sünder der Welt, ne? Le grand pécheur pour nous. Papa, kennst du Jeffrey Dahmer? Papa, tu connais Jeffrey Soll Dahmer? ich euch kurz sagen, was er gemacht hat? Est-ce que vous voulez que je vous dise ce qu'il a fait? Der hatte Menschen getötet. Il a tué des hommes. Der hatte vorher mit denen Geschlechtsverkehr mit Männern.
Il couchait avec des hommes, Der hat sie getötet. il les a In tués einer ekelhafte Art und Weise. d'une façon Der hat die vraiment Körperteile noch horrible. behalten. Der hat sie in den Kühlschrank Il getan. a gardé les organes, il a mis dans le congélateur. Dieser Mann hat sogar Blut getrunken. Il a même bu leur sang. Der hat Rituale getan. Der hat, Il a bevor fait des er sie Rituels. umbringen wollte, hat er Star Wars und so geguckt. Il a regardé même Star Seht Wars ihr avant diese de Star Wars les und tuer. so? Und der Vous fing an, in voyez que Zungen zu Star Wars, sprechen, il ne, wo der commençait das même à geguckt parler en hat. langue, si vous avez Seht ihr? vu. Vous Das sieht voyez, ganz simpel aus. c'est facile quand vous voyez, mais c'est la sorcellerie. Und dieser Mann Et cet homme, im Gefängnis en prison, sagt er was? qu'est-ce qu'il a dit? Ich bin zu der Erkenntnis gekommen, dass Jesus Christus der Herr, der Herrscher ist und ich habe Vergebung gebeten und dass er mir vergeben hat, dass sein Blut mich gereinigt hat und dass ich jetzt Frieden habe im Gefängnis. Es tut mir leid, was ich getan habe mit allen anderen, aber der Herr Jesus hat mir vergeben. Wow! Il a dit, j'ai compris que le Seigneur est le Sauveur et je reçois Jésus. Wo Je ich das change ma vie. gehört habe, Quand j'ai guck compris mal, cela, schreib mal Jeffrey Dahmer Jesus Christus. quand écrivait Jeffrey Dahmer Wo ich das Jesus gehört habe, Christus, quand j'ai entendu cela, ich habe gesagt, mir yangu tuteyaka. il dit, mais c'est ce que nous prêchons. Donc il solo ko. Donc c'est vraiment réel. Also das heißt, das ist doch das, was wir predigen. Also C'est ce stimmt que nous das. prêchons. Jetzt bin ich damit konfrontiert und Je sage, suis ich confronté à muss das ça akzeptieren. et je dois Weil wenn ich einen l'accepter. Mensch wie Jeffrey Dahmer sehe, Parce que si je vois un homme comme nee, Jeffrey Dahmer, für mich ist der, il dit der non, kommt pour in der moi, Hölle. non, Der kommt in der droit Hölle. à l'enfer. Aber im Himmel werdet ihr Leute treffen. Ne? Mais au ciel, vous allez rencontrer des gens. Oh ja. Hmm, Wir wissen nicht, was Hitler in seinen Tod davor Vous gesagt savez hat. pas ce que Hitler a pu dire avant sa mort. Wir werden Leute treffen. On va Wir werden revoir Leute des gens. Nous allons voir des gens. Und manche werdet ihr, ich bin davon überzeugt, die Hölle wird so viel mit Menschen sein, die nicht vergeben können. Et moi, je suis sûr que dans Ich bin l'enfer, il y da avait überzeugt. beaucoup de gens. Je suis même rassuré qu'il y aura des gens dans l'enfer qui n'ont pas pardonné. Gott vergibt dir, du nicht. Pass auf. Dieu te pardonne et toi, tu n'arrives pas à Heute pardonner. noch. Fais attention. Nicht morgen. Geh noch zu Aujourd'hui deinem Nächsten, encore. klär das. Aujourd'hui, va chez ton Klär ami das. et Sag- arrange cette chose. Sag, es tut mir leid, ich Dis-lui, je te pardonne, je hab dir t'aime. verziehen. Sag das. Je te pardonne. Dis-lui Sag das ça. bitte. Dis-lui ça. Bitte erhebe deine Hände. Élève tes mains. Wenn du Vergebung brauchst Si tu as besoin und du nicht pardon, verzeihen kannst, si tu n'arrives pas à nicht aus deiner pardonner, Kraft, pas par ta force, nicht durch Macht, nicht durch Kraft, pas par sondern ta durch Gottes Geist. puissance, mais par l'Esprit de Dieu, Der Heilige Geist hilft dir zu vergeben. le Saint-Esprit va t'aider à Bitte, pardonner. bete und öffne dein Prie Herz vor den et Herrn. ouvre ton cœur devant Nenne le diese Seigneur. Person bei Namen, die du nicht Cite même vergeben le nom kannst. de la personne Sag, que tu Herr, n'arrives pas hilf à mir, diese pardonner. Person zu vergeben. Dis, Seigneur, aide-moi à pardonner la Ich möchte personne. gehorsam deinen, Je veux être obéissant. ich möchte gehorsam sein und vergeben Je können. veux être obéissant et demander pardon. Herr, hilf mir zu vergeben. Aide-moi à Ich pardonner. vergebe diese Person, Je dann nennst du pardonne auch, was à er la dir angetan personne. Et hat. tu cites même ce qu'il t'a Ich fait. vergebe die Person, Je pardonne à der la mir das und das personne getan hat. pour ce qu'il a Ich fait. vergebe diese Je Person. pardonne à la personne. Aber denk nach Mais diesem Gebet, réfléchis. geh auch und suche diese Après Person. la prière, va chercher la personne. Gott hat dir vergeben. Dieu t'a pardonné. Unser Gott ist reich in Barmherzigkeit. Notre Dieu est riche en miséricorde. Reich in Barmherzigkeit. Riche en miséricorde. Er hat sich erbarmt um diesen Typ, der Schulden hatte. Il a eu miséricorde de cet homme qui avait des dettes. Und bei dir auch. Mais et chez toi aussi. Unser Gott ist reich in Notre Dieu Barmherzigkeit. est riche en miséricorde. Vergiss mal alle Reichtümer, die physisch sind. Oublie toute cette richesse Aber physique. nimm was von seinen Mais Barmherzigkeit mit dir. prends un peu de sa miséricorde. Öffne dein Herz. Ouvre ton Spreche cœur. aus. Prononce. Und wenn du jemanden hast, Et nicht si hast, tu es quelqu'un, sag, Heiliger Geist, tu dis wenn ich jemand nicht Saint-Esprit, vergeben hat in meine si je Vergangenheit, n'arrive pas erinnere à mich pardonner das. quelqu'un dans mon Und passé, du wirst sehen, der Geist wird rappelle-moi. das tun. Et tu vas voir qu'il va te rappeler.